Ua tsaug plig na, ib yam li hais tias hnub no lawv hu plig chiv tes, ces yog li no lawv hais tias koj los pab coj lub rooj no na. Koj los pab coj lub rooj no ces thaum ntawd ces koj yog tus yuav los uas yog no sawv cev tsev neeg ua tsaug rau cov tuaj ua hauj lwm no. Ces cov ntawd ces nws muaj li no, hais txog ua tsaug neeb mas tas naj na, ua tsaug plig xwb, hu plig, hu plig, ua tshoob ua kos, tej ntawd koj thov neeg tuaj pab koj lawm no ces qhov no ces koj ua tsaug rau cov neeg tuaj pab hauj lwm rau koj. Ces kuv thiaj tso rau ua tsaug plig tiam sis mas tsis yog plig xwb, tshoob kos los tib yam, dab tsi los tib yam, yog muaj neeg tuaj pab koj lawm na, ib yam li tias ua tsaug dab los tib yam. Lwm yam nyob li tias tso plig no ces nws muaj lwm yam, ces yog ua nyuj dab los tib yam, hu plig los tib yam, ua tshoob ua kos los tib yam no na. Ces yog nej yog tus yuav los sawv cev tsev neeg ua tsaug rau cov tuaj pab hauj lwm, ces tsam no kuv hais cov ua plig na. Ces nej saib kiag hais tias lawv rooj plig no lawv siv pes tsawg yam tsiaj. Yog lawv hais tias lawv siv uas yam no ob yam tsiaj, qaib qe thiab nyuj hu plig no na. Ces thaum uas yog hais tias saum lub rooj saud yog lawv muaj ko tw nyuj, muaj nrob nyuj, muaj qaib no ces thaum no ces koj los nrhiav cov neeg kom txaus nkaus cov ntawd no, koj yog tus uas yam no los mus ua tsaug na. Koj tau nrhiav cov laus rub cov laus neeg los zaum sab pem tag nrho ces koj yuav los cob ib tug neeg twg koj cob ib tug, yog hais qaib na, ib tug neeg twg, ib tug laus neeg twg koj cob ib tug qaib. Ces koj muab lub phaj coj los rau saud, ces no koj xub ce khaub cawv rau lawv ua ntej hais tias xav thov koj pab saib ko taw qaib no na. Ces koj mam li muab tus qaib rau lub phaj coj mus cob rau nws. Ho uas yam no dhau ib tug qaib lawm ces koj thov lwm tus hais tias thov koj ib tug thiab pab saib ib tug qaib ntxiv thiab no na. Ces ce ob lub cawv rau tus neeg tag koj mam li cob tus qaib rau. Ces dhau ob tug qaib lawm los yog muaj lub nrob nyuj, ces thaum ntawd koj tau thov ib tug ce ob khaub cawv rau ib tug thiab, ces kom tus ntawd pab saib lub nrob nyuj. Ces yog tias muaj ko tw nyuj, lawv tsis muaj nrob nyuj no los koj, yog tias lawv muaj nrob nyuj ko tw nyuj tib si, thaum lawv provide li ntawd ces koj saib kiag cov khoom saud tas ces koj thov ib tug thiab los saib ko taw nyuj thiab, ko tw nyuj. Ces ib tug person ua ib yam hauj lwm. Ces dhau qhov ntawd lauj no ces mus txog rau qhov hais tias khob dej, ces koj tau thov ib tug thiab. Tiag tiag mas Hmoob hais tias tus uas ntov dej no mas muab hais yog muaj lwm xeem neeg na, mas koj txhob muab xeem neeg ntawm tsev neeg ua plig ntawd, koj muab lwm xeem neeg sab nraud lawv hu vaj tsab xeem li no. Ces muab lwm xeem neeg, koj thov ib tug lwm xeem neeg yuav nyiam zaum sab pem los xij, yuav nyiam zaum sab nrad los xij. Ces koj ce ob khaub cawv rau ces koj yeej hais tias thov koj pab ib pliag txog caij txog nyoog thov koj pab ntov khob dej. Ces khob dej no mas tsam no hais txog hais tias nej yog cov thov ces kuv tsis hais cov fev cov hauj lwm os, kuv hais nej txoj hauj lwm xwb, txoj hais tias koj thov lawv pab xwb na. Ces yog no ces yog qhov ntawd ces nej thov li ntawd tag, ces nyob ntawm tswv tsev thiab tswv tsev tias, o, peb xub ua kiag qhov no kom thoob plaws tso peb mam li pib lwm yam no ces thaum ntawd ces piv tias xub ua tsaug tso mam los khi tes yog no ces koj thov tus twg tuaj hu plig ces koj muab cov xov kom tus ntawd pab cheb no. Ces li ntawd xwb ces nws muaj tus uas no cheb tes, muaj tus saib, ob tug saib ko taw qaib, muaj tus saib koj tw nyuj, ntsob nyuj, yog muaj txhua li ntawd na. Yog hais tias tsis muaj txhua li ntawd ces koj saib raws li cov tsiaj lawv coj los siv saud xwb. Ces thaum koj noj tas yog tswv tsev tias ok, nej ua teb kom dhau plaws tso peb mam li ua no cheb tes mam li khi tes no ces thaum ntawd ces koj kom cov hluas los, tsev neeg na, cov tub hluas los tuaj sab nram no ces koj tau hais ib tug zuj zus. Ces nws qhov procedure, ces tus cheb tes yog tus tseem ceeb, tus hu plig tus tseem ceeb xub ua tus ntej na. Ces xub ua tsaug rau tus uas yog no tuaj hu plig ntawd es cheb tes, koj muab ob lo lus hais rau nws tib si hais tias ua tsaug na, koj tus txiv hu plig, hnub no vam vam koj lub dag lub zog, koj yeej koob yeej huam tuaj nrog tsev neeg no ntsuj duab ntsuj hlauv, kom ntsuj los puab duab, hlauv los puab cev, nyob li los rau saum rooj noj los rau saum rooj haus, nyob li peb cov ua tub ua kiv los peb tsev neeg ua lub neej xws luag ces peb yuav npaj kom muaj zoo pib dej pib caw coj los ua koj los rau peb tsim nyog. Tiam sis peb npaj tsis txhij tsis txhua, thaum ub mas lawv tias peb ua neej tsis xws luag, ua neej tuaj qab tsag thiaj npaj tsis tau no, tab sis tiam no mas peb txhob hais qhov ntawd lawm, peb hais qhov tias npaj tsis txhij tsis txhua no xwb ces ok. Ces los ua koj ib los tsaug, ua koj ib los tsaug qhov xwb na, kom sawv daws pe, pe ob peb, nco ntsoov tias ua peb mas ob peb ob peb. Yog pe rau txoj kev txom nyem no ces thiaj ib peb xwb mas yog tshoob kos noj haus txhua tsav txhua yam, nej mus thov neeg xwb los yuav tsum ob peb ob peb. Ces lus ces koj hais ntawd xwb, ces koj hloov cov lus ces koj hais tib yam, koj tsum hloov thaiv rau xwb. Koj tib teg ua rau ob tug saib koj taw qaib ces koj tsum tias, hnub no hais rau neb ob tug na, vam neb tuaj nrog txhawb ntsuj txhawb plig no, rau qhov saib koj taw qaib no ces txhawb lawm na, tsis yog hu lawm. Ces no ces dhau qhov ntawd tsis nco qab lawm, yog thaum koj ua tsaug rau ntawd tag los koj yuav tau hais ib los tias, es txhob xav li cas, ib pliag txog caij txog nyoog no los thov koj pab cheb tes thiab no rau tus txiv hu plig na. Ces qhov ntawd ces hais li ntawd rau nws lawm, nws ua los nws ua, nws ho kom lwm tus ua los nws hauj lwm lawm, tsis yog nws hauj lwm lawm no. Ces los rau ob tug saib koj taw qaib, saib nrob nyuj, saib koj tw nyuj los cov no yog cov tuaj support na. Ces yog no koj cia tib teb ua lawv tag nrho plaub tsib leeg ntawd los yeej tau li lawm, ua ib teg xwb. Rau qhov lawv ua tib yam hauj lwm, tsis yog hais tias muaj faib ntau qhov xwb no. Ces koj tsuas tias ua nej sawv daws tsaug na, nej sawv daws tuaj nrog uas yog no saib koj taw qaib, saib plig txhawb plig pub rau tsev neeg, es nyob li peb ua npaj txhij npaj txhua ces muaj zoo pib dej los pib cawv, txhob hais tias kab phaj tsawg ntxhua na. Kab phaj tsawg ntxhua no ces nej cais qhov no, kab phaj tsawg ntxhua no mas lawv hais rau thaum tuag xwb. Ho thaum koj los ua plig li no no ces tsis muaj zoo pib dej los pib cawv no xwb. Txhob hais tias kab phaj tsawg ntxhua no na. Ces yog nej cais tau qhov no meej meej li no, nej ua no ces cov laus mloog nej tham lus xwb, cov laus ua nej paub lawm thiab. Ib txhia mas koj los ua rau saum rooj plig no los tseem hais tias twb tsis zoo muaj no ib kab phaj los ib tsawg ntxuag coj los ua koj tsaug no, qhov no tsis yog. Qhov ntawd tsis yog lawm, mas kab phaj thiab tsawg ntxuag no mas lawv ua rau thaum uas no ib siab ob tug xwb. Lo lus yeej tiaj tiag tib yam, tab sis lo lus cais li ntawd. Ces koj ua tsaug ntawd tas ho tus ntov dej los koj tsuas ua tsaug rau tus ntov dej ces koj hais li no, tus ntawd mas koj yuav tau ua tas haj, rau qhov cov lus txawv lawm. Tus ntov dej ces koj yeej hais tias ua tsaug na, koj no ib yam li koj paub nws npe na, ces koj hais kiag, ua tsaug na, hnub no yuav vam koj txoj koob txoj hmoo, koj tuaj ntiab mob ntiab ntsaj ntiab mob ntiab nkeeg, ntiab nkeeg tsev neeg mus, kom no tawm hauv lub vaj lub tsev tawm mus rau lub caug li kawg, uas yog no thov, koj li hais tsis mas dab tsi tsuas ib pas dej tuaj koj tsaug xwb. Ces hais li ntawd ces pe nws. Ces Ces thaum no mas tus uas mus ntov dej no mas cov saib ko taw qaib mas lawv saib ces lawv saib raws li tus ko taw qaib hais, ces lawv yuav uas saib tag ces lawv rov plig los rau tsev neeg. Ces thaum ntawd rov los txog ces tus ntawd muab tus qaib rov rau hauv tsev neeg tas, qaib txais tas lawm no ces koj rov qab muab txawb rau saum lub phaj. Tab sis nco ntsoov, koj yog tus uas no los ua tsaug ntawd no ces lawv lub phaj uas no rau qaib no mas nco ntsoov muab ob lub taub hau qaib tig rau pem lawm na, tig rau pem sab pem na. Txhob muab taub hau qaib tig sab nram no los tig tav toj na. Ob tug qaib koj tso rau lub phaj, yuav tsum muab ob lub taub hau tig rau sab pem cov kev txwj laus tig nrov. Ho thaum lawv saib tag lawm ces lawv rov rau koj ces lawv tig lub taub hau los cob rau koj, koj txais no na. Ces nco ntsoov hais tias taub hau ua ntej, koj muab rau lawv los koj muab taub hau. Thaum lawv ho saib tag lawv ho muab tus qaib rov rau koj los lawv muab taub hau tig rau koj, ces koj mam txais. Koj txais tau koj mam rov qab coj tso rau saum rooj. Ces tsam no qhov puas tas uas Khiav Lim hais na, qhov pab tha hais mas nws hais li no, tus mus ntov dej na, koj mus ntov dej no ces ib yam li koj mus ces koj yeej hais tias hnub no yog koj yog raug ua tus ntov dej na, ces koj hais tias hnub no kuv yog Vaj Tsab Xeem Lis, kev txwj kev laus, es hnub no kuv tuaj ntov no kuv ntov uas yog no tsev neeg no seb tsev neeg ua li cas. Lawv cuaj haiv mob yim haiv ntsaj, ntov lawv me deb tsawg deb tsawg, kua muag iab kua muag daws, ntsuj phuam tag laj nyaj, kev phem txhua tsav txhua yam ces koj hais tau. Ces koj hais tag ces koj muab coj mus xaus rau ntawm hais tias muab ntov rau dej kom dej tshoob, muab ntov rau lawv taws kom lawv taws tshoob, es kom nws tsev neeg no ntsej tsis hnov tsis pom xwb. Qhov no koj yog tus ntov dej os, ces koj hais li ntawd. Ces yog no ces ib co, ces yog feem ntau ntau na, yog tias lawv cia li hu plig tha ma das xwb, hu plig tub plig kiv, los yog hu plig uas ib tsev neeg li ub li no xwb ces uas yog no tus ntov dej coj lub khob los, lawv yeej uas yog no tsis kom khwb. Nws koj ntov dej los txog koj ib nug thiab hais tias, o, lub khob nej xav kom kuv ua li cas? Lawv tias, o, ces txawb ntawm koj xwb no, koj ces mus txawb rau xwb. Tab sis yog koj mus ntov dej zoo li uas yog no uas Pab Thaj Khiav Lim hais uas muaj kawg zaus na, lawv kom koj mus ntov dej mas lawv yeej qhia koj, lawv yeej qhia koj lawm ces no thaum koj mus ntov khob dej los txog ces yog lawv qhia koj ces koj coj los khwb. Ho yog tias koj coj los txog ntua ntawd koj tias nej kom kuv ua li cas lub khob no ces lawv tias, o, koj pab muab khwb no na. Ces thaum koj muab khwb no ces yog koj khwb nws ntsuj nws laus no, ces koj yuav tau hais os, hnub no kuv khwb no, koj yuav tau hais tias hnub no kuv khwb no nej hais kuv khwb dab tsi no. Ces lawv tias, o, koj khwb li no no ces koj mam tias kuv hnub no kuv khwb mas kuv khwb tus ntawd nws ntsuj duab ntsuj hlau, ntsuj plig ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ki rau qhov chaw no. No ces ib pliag lawv mam li thov ib tug neeg los qhib. Ces koj khwb lawm ces koj tsis qhib os. Koj khwb ces koj hais thov khwb tas lawm, tab sis ntxiv lawv mam li thov lwm tus laus neeg los qhib no. Ces tus laus neeg qhib ces nws ho yuav hais qhov hais tias nws qhib pom dab tsi qhib tau dab tsi no. Ces qhov no ces yog qhov hais tias khwb. Mas cov no mas feem ntau mas yog cov uas muaj txiaj muaj nkeeg, los yog laus laus lawm, lawv ua li tias yeej kiag Hmoob tias kiag neeb kiag yaig no ces cov no ces lawv thiaj kom koj khwb xwb. Ho in general ces koj coj los ces muab lub khob txawb plig xwb rau saum lub phaj uas ob tug qaib xwb. Any other question?